sellele põnevale loomale seal õues. Meil on siin päris viisakas konserv, kuna ma ise nagu nii suurem asi konservisööja ei ole, siis putrukartulit ja seda. Neid asju pole mõtet. Pole ka mõtet. Neid asju. Neid ole kandu. Siis ei saa seda. Igaks juhuks ole kassile ka ostetud. Kui mul peaks tulema koju kass külla. Nii. Kuidas see siit pausile käib? Oravatele tegelikult on siin veel pähkleid ja kohvi nad vaevalt võtavad, aga siin on miski sugune kaste ega, ehk neile meeldib see, paneme selle juurde sinna, see võtan nagu nii teise kaste. Siin alle vähendiselt. Vaatame, et siis tumest võib läbi kukkuda ja ma nii kiisu kohe ei ole. Viisakas koht. See puu läheb kus juures, siit läheb jõe peale. Nii, paneme siia väikest viisi toitu poolise. Nad on lihatoidulised, äkki on vegantoidulised, aga loodan neid ikka. Mis vaja? Nii. Ma ei tea, kas seda
vaja läheb, aga panen igaks juhuks selle ka kõik siia. Oleks võinud seda topsikust suks paremasse panna. Siin on natukene jahe. Tuul on tegelikult päris. Ega sellel loomadel siin kerge pole välja solle minna. Siit